Atari kumwe natwe. Kandi ashaka kuba ari kumwe. Nashaka yategerezwa kuba ari kumwe natwe, sibyo? Muramukunda cyane nkuko munkunda nanjye. Rujya rukundo rero mwanyeretse, shaka murumwereke, ndazi yaraza kwibona ngaha, sibyo? Tumusabire ku Mana, tumusabire no ku gihugu kugira bagire umutima w'ubuvyeyi, ave hariya hantu ari, kuko ntihorohera bose kandi hasanzwe hatoroshe. Murabizi ko atari kumwe natwe, ariko twari dushaka ko tuba kumwe. Je nshimye kuvuga kubera nibaza ko novuga ko twamenyekaniye mu gihe kimwe nkuko ubibajije. Jenje navyumvise hama ca ndibuka ko tubivuze turi benshi, tubisavye turi benshi, tukamusabira ikigongwe ko bomutezurira, kuko leta n'abavyeyi ntibatwanka kubona rero ari hariya bo ntihoroshe, nuko hari icyo bariko baramwigisha. Ariko urumva kandi tugasubira kandi gusaba, ndasubiye gusaba irya kabiri na bagenzi banje turi kumwe, kuko amasanamu ashika kure, bamutezurire, bamugirire ikigongwe, kuko nkuko twese tubizi leta n'umuvyeyi, si umwansi w'iwacu, n'umuvyeyi aturera muri iki canke kiriya. Iyo ukoze nabi akaguhanura. Nawe rero nibaza ko iyo ari kwabaye ugushaka kumwigeza kugira bamuhanure, mugabo urumva ahari ntihameze neza. Twasaba umuvyeyi wacu leta barabe ko bomutezurira, kuko abafana be baramukumbuye, igihugu aba musiciens natwe turamukumbuye, kuko yaraduteramishe sana. So je nibaza ko iyi message iza gushikira abadutwara, niho bazi ico gukora, nibo bazi ico gukora kuko baraturuta, baradukuriye. Nibaza ko bamutezuriye byo basawa kuruta. Mbaye ndabashimira, Imana ibahezagire imbere, kandi ndazi ko bazobikora kuko n'abavyeyi nabo barafise abana. Ndibaza ko bazi impuhwe y'umuvyeyi canke umubabaro w'umuvyeyi umwana wiwe atari iruhande yiwe, ari muri situation nk'iryo. Nibaza ko message iza kubashikira.